Aloha kākou. Uh, he wahi moʻolelo kēia uh, no kekahi kanaka ua paʻa ʻo ia ma luna o kona hale uh, i ka wā uh, ma hope pono o ka ua nui. A ma muli o ka nui o ka ua, ua hālana ka wai uh, ma kona ʻāina a ua piʻi aku kēlā wai a hiki i ke kaupaku o kona hale, a no laila e, e kū ana ʻo ia ma, ma luna o kona hale, a e pule ana ʻo ia i ke akua no ke kōkua ʻana mai. ʻEā? ʻEmo ʻole, a ʻōʻili mai nei kekahi kanaka ma luna o kekahi moku waʻapaʻa, ʻeā? A Kāhea akula i kēlā kanaka, Hui, e nei, e, e kau ʻoe ma luna o kēia waʻapā nei. ʻEā, hōʻole akula ʻo ia, ʻaʻole, ke pule nei au i ke akua, na ke akua e kōkua mai iaʻu. ʻEā, a no laila, ʻo kēlā kanaka ma ka waʻapā, haʻalele akula. ʻEā, a ma hope mai, ʻōʻili mai nei kekahi kanaka me ka moku, me ka ʻenikini, ʻeā, e ʻelua kanaka, a kāhea akula i kēlā kanaka, Hui, e ala ē. E kau mai ʻoe ma luna o kēia moku nei, e lawe mākou iā ʻoe i ka ʻāina maloʻo. ʻEā, hōʻole akula nō kēia me ka ʻōlelo, ʻAʻole, ke pule nei au i ke Akua, na ke Akua e kōkua mai iaʻu. ʻEā? Hiki nō. A no laila, ua haʻalele akula nō kēlā mau kānaka ʻelua. A, hala nō kekahi mau minuke, ʻōʻili mai nei kekahi helikopa. Aia lākou ma kēlā ipuleo, ʻeā? Hui, e ala! E hoʻokuʻu ana mākou i ke kaola iā ʻoe, hiki ʻoe ke pinana ma luna nei o kēia helikopa. ʻEā? A hōʻole akula ʻo ia, ʻAʻole pono! ʻAʻole pono! Ke pule nei au i ke Akua, na ke Akua e kōkua mai iaʻu. ʻEā? A no laila, ua haʻalele akula nō kēlā helikopa. ʻEā? A Hala nō kekahi mau minuke, ua hele a kiʻekiʻe loa kēlā wai e hālana nei, a ua lawe akula i kēia kanaka i loko o ka wai a piholo a make akula. ʻEā? A ʻae akula kona a ʻuhane i ka ke aupuni o ke akua i ka lani, a hālāwai pū akula ʻo ia me ke akua nō. ʻŌlelo akula, E ke Akua ē, nui koʻu pule ʻana iā ʻoe e kōkua mai iaʻu, ʻaʻole ʻoe i kōkua mai iaʻu? Pane akula, pane akula ke Akua, Tsa! Hoʻouna aku nei wau i ka waʻapā iā ʻoe, hoʻouna aku nei wau i ka moku me ka ʻenikini iā ʻoe, hoʻouna nō hoʻi wau i ka helikopa iā ʻoe. He aha hoʻi hā kaʻu e hana aku ai e kōkua iā ʻoe? Tsa! Pīpī holo ka ʻau.